Saoao ma tamaitai, faletua ma tausi. E tainane foi le malosi o le tatou nuu, ia o le tatou atunuu o lo o fitaituga ai i le tatou galuega faatusitala. Ia, i le faafofoga tapuai a le tatou atunuu Samoa i ona tulaga faalupe, ia, matou faafeiloai atu, ia, i lenei ituaso, i le tapuaiga mau a so matou le auga, ia, e momoli le tofa ma le faautaga a le tatou atunuu. Ioe, ia le tofa i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia, a o se tapuaiga, ia, aua Samoa i ona tulaga faalupe, a o alo o atinae, ia, ma tulaga eseese. Maua foi avanoa e fai ai ia faasoa, ia, ma nisi o atunuu, ia, mo a tatou paaga, ia, pei o tatou paaga masani, pei mo fonotaga, ia, ma tatou paaga pei o Niu Sila, silafia o le atunuu. Ia, e lagona lava le faatauvaa aua e leai lava se atunuu o le Malo Taupulega e le i saunoa i lea aso, e le i faafetai, ia, i si o tatou atunuu. Ia, i le feagai foi ma le, ma le taligamalo i le, i le, i lena tausaga. Ia, e faaleo atu ai ia moomooga alofa, ia, o atunuu uma o le Malo o le Taupulega, ia, i si o tatou atunuu, aemaise ia afioaga o e sa o lo o fai ma o latou afioaga taitasi. Ia, e pei e faaleo atu ai i lona aotelega, ia, e saunoa taitasi afioga i taitai o Malo taitasi uma, faaalia ai lo latou fiafia tele, ia, ma le agaga e faafetai, ia, i le taligamalo aemaise afioaga, afioaga taitasi, ia, o lo o e o sa tali Malo, ia, a o i nei, ia, le faamoemoe o le Malo o le Taupulega. O le mea lea e lagona ai le agaga fiafia ma le faagaeetia, ia, i le taulaga ofoina o si o tatou atunuu e ala i le tatou tu ma aga, ia, aemaise foi, ia, i le tatou taligamalo, ia, i Malo o le Taupulega. Ia, e le o o le, o le naunautaiga lava ia, ia, o le agaga faafetai, vivii i le Atua, ia, ona o ana meaalofa e tele e oo ai i lo tatou tofi ma le tatou faasinomaga, ia, o si o tatou atunuu pele o Samoa. Momoli atu le agaga faafetai i afioaga taitasi, ia, toe faaleo ai le agaga viia o le Atua e ala i le soifua ofoina tatou taligamalo e ala i le la tausaga ua mavae. Ia, o nai fonotaga aoaotetele lena, ia, sa i ai. Tele vaega sa talanoaina, ia, o mea uma e aga i le manuia, ia, le atinaeina, ia, o atunuu ma maua le filemu i atunuu uma o le lalolagi. Ia, ona oo mai lea i le tatou i lenei vaiaso i tatou feau ma tiute a le Kapeneta ma le tatou Malo. Ua state of emergency pei ona i ai. Peitai, e leai se tulaga e faapuleina ai i le tatou tamaoaiga. E leai se le tulaga e faapuleina. Ma e pei lava ona ia, i le taimi, o lenei tausaga faaletupe i le 23, 24, 95, afai e oo mai amata le tausaga faaletupe ae le i pasia le Tala o le Tupe, e mafai ona toe faaaogaina le Tala o le Tupe tausaga talu ai, fuafuaga o le Tala o le Tupe tausaga talu ai i le kuata muamua, na o le kuata muamua, na o le 3 masina, faaaoga ai le, tusa e faaaoga ai le, le vaega lena 95. Ia, i le fono a le Kapeneta i lenei vaiaso, ia, i le tulaga o lo o taoto ai, ia, o tulaga masani, tulaga o gasegase e auina atu i fafo, ia, tulaga i le aufaigaluega ma latou galuega faatino, aemaise foi nisi o le aufaigaluega i aoaoga ma training, ia, ma malaga i fafo, aemaise tulaga uma pei ona masani ai, ia, tulaga lena o lo o mafai ona faatino, ia, i fono a le Kapeneta i lea vaiaso i lea vaiaso. Ia, pau lava nisi o tulaga, ia, tatalo i le aufaigaluega a le Malo, ia, e faaavanoa nai taimi o lenei vaitau mai malaga ina ia lelei ona faatino le tatou budget. E taua lea galuega, ia, aua le le agai i luma, ia aemaise foi le galuega soosootauau ia manino le Palemene. Pei ona silafia, a uma loa ona table i le aso Gafua le tatou budget, ia ona faasee loa lea i Komiti faa-Palemene aua le iloiloina. Ia ona agai atu lea o Matagaluega i Komiti taitasi e faatalanoa ia o a totoga o lo o i totonu o le tatou budget ia ma galuega faatino i lea tausaga faaletupe o le a savalia. O le agaga lea e taumafai ia tatou Ofisa o Matagaluega ia, ina ia lelei faamanino galuega faatino ia, i le paia o le Palemene e ala i Taitaifono ia, o tupe totogi ma tupe maua ia, po o le Komiti o Tupe, ina ia manino le atunuu, ma o sui mamalu ia o le atunuu, ia manino le atunuu galuega faatino a Matagaluega a le Malo i lea tausaga, i lea tausaga. O le tatalo lea, ia, sa fai ai le finagalo o le Kapeneta i afioga i Ofisa Sili o Matagaluega, ia, se i tautuana malaga, faaitiiti a tatou malaga, ia, ma le, pe taofia foi malaga, ae faamuamua le tapenaga o le tatou budget. A uma foi le Palemene ma le talanoaina o le budget, ia, ona toe foi foi lea i mea tulaga masani. Ia, a o lo o i ai lava avanoa i nisi o malaga pe a manaomia, ia, aua ia tulaga le maalofia. Ia pei o nai nisi ia vaega sa oo i ai le finagalo o le Kapeneta, ia, i lena vaiaso, ia, mo le, o le tulaga i ai. Mo le silafia i le tulaga o le, o lo o faagasolo nei i lalo o le 105, ia, e le o tatala tele le faavaa o le 105, na o mea ogaoga ma mea taua, pei o le tulaga o totogi o tagata faigaluega, ia o galuega Matagaluega, galuega taua a Matagaluega ma Ofisa o le Malo, ia aemaise foi auaunaga o totogi o galuega faaauau, tulaga faapena, o mea na o lo o ave i ai le faamuamua. Pau lava na o mea e tatala i lalo o le 105. Ma o le naunautaiga lena, a vave pasi le tatou budget, ua vave alu atoa galuega uma. Ona o le 105, e alu i lalo i emergency, ua na o mea taua e mafai, e le tatala uma, e na o mea taua i lea vaiaso, i lea vaiaso, ia, e mafai ona faatinoina. Ia, pei o le aotelega lena, ia, le paia o Tusitala, ia, ma ia na ua taua foi le tapenaga mo le tatou budget le tausaga fou. Ia, pei ona i ai mo le silafia, o le aso Lua sa tagofia ai e le Kapeneta le tatou Tala o le Tupe atoa, ia, ma ua talia aloaia e le Kapeneta, ia, le tatou budget. Aso 30, aso 30 lea. Ia, lea ua faasee loa i le Palemene mo lana talanoaina. Ia, o le isi foi lea foi aso, aso Lua lea sa auai uma mai lava Ofisa Sili o Matagaluega, ia, ma toe tatou toe auiliili uma le budget, ia ma ua talia uma e Ofisa Sili o Matagaluega a latou budget sa faaagaaga, ia, ma ua faaagaaga i ai mo lenei tausaga faaletupe. O le tala manuia i lea mea, ʻoiai o aso ia, e tele ina tipi budgets, tipi. Tausaga lenei, molimau ia afioga i Ofisa Sili o Matagaluega, tele lava manaoga ua talia. Aisea? Ua lava le faasoa a le Malo, lava le faasoa a le Malo. Ia, o lo o i ai lava le deficit o le tulaga masani, you know, le deficit, a o le deficit, ua i lalo le deficit, ona o le 3.5% tatou deficit. Ia, o le mea, ia, a le tele lava o tausaga, pe a alu loa i luga le tamaoaiga, ua sau ia tatou actuals, ua tele atu nai lo le tatou estimate. Ia, o le mea manuia lena, ia, a o le tatou budget, ia pe o se aotelega lea, ia, e tau auiliili atu ai, ia, tapenaga a le tatou faigamalo, ia, mo le silafia e le tatou nuu ma le tapuaiga, faafetai tapuai, faafetai tapuai i le siiga gasegase, ia, le Afioga i le Palemia, o lo o momoli mai alofaaga, ia, aemaise moomooga alofa, ia, i le tapuaiga mau, ia, a le tatou atunuu, mai lava i mauga tetele, paia mauga iti, mo le silafia e le tatou atunuu. O aso uma, fai ai le fonotaga, ia, a le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola ma au nei, ma le Afioga i le Palemia. O le agaga, ia aua ne i i ai se mea e le oo i ai lona finagalo i le taitaiina o le tatou Malo. Ia, ina ne i faapopoleina le tatou nuu faapea ua pei e faapena, momoli mai alofaaga o le Afioga i le Palemia, ia, ma le tapuaiga a mau a Samoa. O le mo le silafia, ia, sa fai loa lona taotoga i le vaiaso talu ai, ia, i lona aao, ia, ma ua manuia mea uma, ia, o lea ua tatou oo i le taimi foi lea o le recover, recover ai le taotoga, ia, masalo e oo mai, ia, lea o lo o atofa e oo mai i le aso 19, taimi nei, i le maea o le toe recover lona tulaga pei ona i ai. Ia, tatou tatalo, na o le Atua, ia, e mafai ona ia tapuaaoina soifua o tatou taitai, ia, aemaise o le tatou atunuu, ia, i lona agalelei. Ia, faafetai. Sivana lea e fia fesili atu ai mo se faamaninoga, o lea e pei e le auai le Palemia i le fono lea i le aso Gafua ona o lea faatoa taliu mai i le aso 19. O tulaga lena. Ua ou fai atu, aua sa aafia mai i le aso 5, peitai ua le tusa ai ma le finagalo o le fomai, ia aemaise le tulaga i ai. Ia, o le pei lava o lea ua tatou agai i le vaega lea, ia, ona e manaomia ona pasi. O nisi mea uma ma le tulaga i ai, ia, o lea ua tapena i ai le Kapeneta, ia, aemaise le Afioga i le Palemia, ia le tulaga o i ai, ia, i le fesoasoani mai o le Atua, i le tulaga lea, ona e le i pasi le Palemene, e ui uma lava la i audits, ma iloiloga uma, ae le i pasi. E le se galuega faigofie le tulaga i le 105, o le faiga lena o le 105. Ia se i afio mai le Komesina o Tupe, ona faamanino lea o le isi vaega e ne i te i ua laaloa sau tala. Matua i tai masina o sau le vaa, pe tai 2 masina faatoa sau le vaa, e le i sioki tatou fualaau. I aso ia, sa tai seasea sau se vaa, ae le i sioki a tatou fualaau i galuega a nai o tatou matua na faifai i le mativa. Ia, a o le mea lena o lea e tau fai atu ai i lenei vaitau, ae le i faatoa tupu lea o le faafitauli. Galuega a le Matagaluega e tapena mai, faatapena mai i alauni, ae a tilotilo atu le Matagaluega o Tupe, e le o fetaui ma le pepa, paperwork lea e aumai, lona uiga e misi lea vaiaso. Ina ne i ou tali atu e maua, a o le pei ona avatu, o le approval na fai, na fai i le nauna lautele. A o le detail o le mea e faaaoga, e fai la le mea lea tai vaiaso, vaiaso. Na fai le palota i le amataga o le masina. Ae tele resolution, e tele vaega, faitaitaiga e, faitaitaiga e i ai le resolution o le two state. Le palota lena o le two state, na fai lava i le amataga. E i ai foi resolution i human rights. E ese foi le isi resolution, e eseese uma lava resolution, e tele resolution. Tautuana. Tautuana. So in the next meetings, will you be voting against or voting with? So you're saying that you went to the meeting and we wrote that Toelupe abstained, but you were there on behalf Ou of te le i Samoa. faia se tala, ou te le i faia sau vote, a ului le mea lena. Ou te le i faia se vote. Lea ua fai atu na fai le vote i luma atu. O le a le tali o tatou? Ua mumusu e fai le mea lena. Lea ua uma ona ave le feau. O le feau i le matou vaega. Ae na ou fai atu e faamaumau uma e i ai molimau e manao e fai le tatou tausiga, tatou friendship o sister cities, o le nuu o i ma le nuu a i. Pei o le matou itumalo e fai le matou, fai le matou partnership ma Hawke's Bay. Ia, o a mea e fia mai Hawke's Bay, ia mea atu, a fai fia atu le matou itumalo i tua e o i, ia, e silafia foi lava o le tatou tofi Palemia pei o le mea sa tupu i Futia ua alu ma taimi ua sola i nai outou tuaa ma o tatou matua, sa tofi le Palemia i totonu o le Palemene. A o lenei taimi, ia ua aumai tua i Vaega Faaupufai. O le tofi lava la o le Palemia, o le tofi a le atunuu. Palota uma tagata i o latou sui, sui faipule, tofi le taitai. O le taitai la, e ona tofiga ia tatou te i ai. E le mafai la ona oo sau tala tele i le tofiga a lana afioga. Ma o le, ia, sou vaivai, o le taitai, e le itiiti le faafitauli i le Matagaluega, tautala ma le ava, tautala ma le faaeteete, e le itiiti le faafitauli, lea vaai. Ma e oo lava ia te au e le mafai ona ou faia. Leaga e a tatou faalogo, tatou mafaufau nei, faataitaiga o ita lea tatou te nofo i Niu Sila. Ae tatou faalogo mai ia luga o le faamasinoga lea na fai. O le a le tatou mafaufau, o le a le tatou lagona i le auaunaga. E le o tagata uma tautala ma le faaeteete. A faapea foi o ita o le palagi, ae ta vaai i le faialuga o le faamasinoga ma upu sa lafo i totonu o le faamasinoga e afioga i loia, o le a sa ta lagona? O le faaeteetega lena. O se tofi o le Afioga i le Taitai. Ia, o le Afioga i le Taitai o le tagata faatuatua i le Atua. Aua o lea tatou vaai i le tausaga e 2019, 18, i lana faamasinoga, fia sefulu moliaga, e leai ma se mea. Ia, pei o le agaga faapena atu, faapena atu. O le mea lea e te tatalo pea, lava pea, lava pea, tatou tusitala. E moni o le tatou galuega, a o lo o faafofoga le Atua, molimau le Atua ia tatou ma tatou galuega faatino mo Samoa, mo Samoa. Ia, faafetai. Faafetai lau Afioga i le Sui Palemia mo le faaavanoa lelei. Nei, tasi le fesili a. Ia, faamolemole. O, faafetai tele lea mo le avanoa leai. Na, ou te le o iloa po o e silafia, o se taimi faaiuga o le vaiaso fou lea e taunuu mai ai ia le faleaoga folau mai le Malo o Niu Sila, ae talimalo ai lou itumalo, po o e silafia. Ia, o vaa,